Y así va mi panchita. Esta receta va a ser para un solo pan, ¿ok? 300 gramos de agua o 300 mililitros, whatever. Entonces 100. Una panchita flotante. Vamos a agregar 20 gramos de aceite de oliva, aceite de aguacate, aceite de coco, el que tú tengas. 30 gramos de miel. 500 gramos de harina para pan. Y ya cuando se pone así como que medio dificilito, como que terca, le entramos. Ok, panchita se va a descansar unos 30 minutos y ahorita vas a ver cómo cambia la textura.